Boom boom. Den sulu dati brada nanga safumen. Yes. So, den sulu dati brada nanga safumen. De lobby brada nanga safumen. Me kon futakanga utili. Eenheid is een mos. If we no abi eenheid, if we no zoeken voor bouwen eenheid militairen, sani funu no go en next funu no waka. U abi alles lu dati van no do. Alles lu dati u abi van no do. Voor ondersteun, voor abunroko kwa godoro. Vanaf a eerste day sa je koin sulu dati. Vanaf a eerste day sa de mij teki in opleiding. Amoro belangrijk sani sa de mij leren na eenheid, na eensgezindheid. Omdat vanaf a eerste day sa je goed dape na tap say sa de mij teki chago vierkant trouwen echter sudati. No one desma nanga sayu de dape, you no sabi, nanga so frame desma ye gwe komiti. Dat de mij bigeleri vanaf a eerste day. Im yang samo nanga mang, im dringi samo nanga mang. Im wasi samo nanga mang. Im sribi samo nanga mang. Alasan saye do, you must do samo. Dat dape a broederschap e begin. Dape a zusterschap e begin. Dape a lobby nanga a eenheid fusru dati e begin. Omdat de alasani yo do samen. We draaien opleiding samen. We wasi samen. We nyang samen. We dringen samen. Mijn man vindt een batra watra. Dan moet dringen. Dan moet nog giyu. If me vindt een batra watra. If me den nga vijf man. Min tek wan slok. Dan min die ala de traman voor de man dringen. Want no wan man no mag dede. If u vindt een nyang. In prating, nanga ala den vijf man nanga sayude. Omdat no one of them no mag dede. Allemaal moest overleven. Samen zijn we sterk. If je denkt je wang, je no haling. Je aan een Rambo. Rambo na een film. Is dat weer toch? Samen zijn we sterk. Eigenlijk, eensgezindheid. Saamhorigheid. Na sulu dati mustrala san dati uit. Is dat weet ook? Samen zijn. Na sulu dati mustrala uit. Omdat die sulu dati na san dati de begin. Dat na eerste san na san sulu dati de begin. Te de man tek de man in opleiding. If we no vorm een sterke eenheid militairen, na fasan dati melo na ubaka. If we no vorm een sterke eenheid, gaat ieder jullie als een loopje nemen. Ze gaan jullie als grappenmakers zien. Niemand gaat jullie belangen willen behartigen. Once maar, normaal los je probleem op. De samen, waka samen, de alasani samen. Samen bundeling. Is je? Zodat we moesten a eenheid, we moesten straal asan dat uit. Zoals we actie dat Fade sani fu den skoutu man seti, maar doe den zodat no man seti. Omdat den skoutu abi eenheid. Tijdens koutu, te award voerders voor als koutu taki a. Alas man baka a dede. No wans man go taki, de gwa B of de gwa C of de gwa Z. Alas man baka a dede. Te a los op, te de man los a probleem voor a op. Dan pas dogo luku PBD voor de ka. Is je?
Dus daarna semsani, zodat zoeken voor vorm een sterke eenheid. Dan pas woman de lek den skoto. Dan pas woman de tra eenheden. Eenheid is zoek bij de militairen. We fighten schrijf toen si. En dat na takru manieri edu. If you up takru manieri, you know geen want trouwen. If you up takru manieri, you fight want trouwen altijd. If you no man do one sani. En at isi taki atrouwen en make moeite taki asani man lukt. They understand. If you can fight the man, join the man. If you can fight the man, join the man. Uno suku fe broko serefi. Uno suku fu fightu serefi. No so next fu uno no waka. Next fu uno no go. Na begi meko begu, taki na ngauno. Militairen. Anders gaan jullie geen vooruitgang zien. Jullie gaan hetzelfde blijven. Next fu uno no waka. U tek me in lobby. Omdat me lobu alamala. O alamala me lobby. Alla den sulu dati. Na mi brada na nga me sa. Maakt niet uit zo'n afdeling jode. Of je de na MP, of je de na Marina, of je de na Luchtmacht, of je de na CTU, of PUD, je de na Intelligence, PUD. You na mi brada, you na mi sa. Daarom me e firengi you fa je pina. Me firengi you tak ane gobungi you. Me firengi you tak de mane pai you bung. Me firengi you lek MP tak de mane pai you overuur. Me firengi you lek infanteries tak de man ne pai you detacheringstoelagen. Me firengi you zij draai de wacht in de kazerne. Tak de man e pai den waktu lachen. Me firengi you, tak de man no one verhoog aan money. Daarom is hij met takigo. Omdat hij me ab alobigi uno. Me shuno lek me brada anga me sa. Omdat hij na so de man lei u op. So de man lei alas do dat hij op. Ap lobigi usrefi. Na dape a eenheid e begin. Te you dena opleiden, te you go met den vreemde man dape. Dat de mij lei you zodanig optaki. A vreemde man sa you go met die dape. Nooit ibe saban man. Je kon vertrouw a man zodanig. Je kon ap lobby zodanig gi a man. Taki you brada na osos refi. You ne vertrouw morolek a man. Nanga sa you go met dape na tapsei. Na sanderij. Je vertrouw als dat is nanga saye draai detachering anga saye draai wachti anga saye draai opleiden zodanig dat je amai de moro lek you brada. Na dat is na eenheid. En tegenwoordig de mij taki na politiek. Maar misdrijf normaal bevestigd. Sang meka eenheid voor de zodat dat ik go achteruit. Daarom mek met takangonu lek bigi brada of chim brada want kan de bepaalde wan voor oude moromi. Maakt niet uit zolang je abi. If you na kolonel, if you na bevelhebber, if you na kapitein, if you na sergeant, if you na adjudant. Maakt niet uit zolang je abi. Samen zijn we sterk. We moeten hebben een eenheid. If we nabi een sterke eenheid, sani funu no go. Ano di you na captain dat je playing in de drama. Ay, mina captain. Ay, mina bomoy. Ay, disi. Dai, sani voor je ook te no lukt. Samen zijn we sterk. Na strepe you abi, na ster you abi, na knopo you abi, maar you na suru dati. Eenheid abi. If we nabi eenheid, u alamala,
Otaina semmoserij in sa ude. Daarom mi wan begono. Taki if wan shi vooruit gaan. If wan den probleem voor no los op.